Тӗрлӗ проект пурнӑҫа кӗртнӗ пултаруллӑ та хастар ҫамрӑксен пысӑк ушкӑнӗ наци вулавӑшӗнче пуҫтарӑнчӗ. Кунта вӗсем хӑйсен ӗҫӗсем пирки каласа пачӗҫ. Кунта пуҫтарӑннисенчен чылайӑшӗ хӑй проектне пурнӑҫа кӗртме тытӑннӑ ӗнтӗ. Александра Вострова тӗслӗхрен ҫитӗнекен ӑрӑва ҫут ҫанталӑка сыхлама вӗрентесшӗн. Ҫавӑнпа та вӑл темиҫе ҫул каяллах «Эпӗ тата ҫут ҫанталӑк» проект шухӑшласа кӑларнӑ. Ку ӗҫе шкул ачисене явӑҫтарса малалла аталантарасшӑн вӑл. Ҫак проекта эпир малтанах пурнӑҫа кӗртнӗ, ҫавах та ку ҫулта грант 100 000 выляса илнӗ пулса ҫак проекта тата та ытларах пурнӑҫа кӗртесшӗн. Эпир экофестивальсем пӗрмаях ирттеретпӗр, пӗрмай ҫут ҫанталӑка сыхлакан акцисем ирттересшӗн. Тата та тӗрлӗ конференцисем, ачасем хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартма та пултараҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑка упрама мӗн пулӑшнине каласа пама пултараҫҫӗ. Пӗрремӗш медицина пулӑшӑвне кашнинех пама пӗлмелле. Ҫавӑнпа та Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен пулас тухтӑрсем кашниех пулӑшма пултарать ятпа проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Кун валли ятарласа манекенсем туяннӑ. Эпир вӗрентетпӗр ҫынсене пӗрремӗш пулӑшу тӗрӗс оказывать тума, вара тата ирттересшӗн уроксем, ирттересшӗн ӑслӑлӑх класӗсем, вара тата ирттересшӗн ҫавӑн пекех мероприятисем пӗрремӗш пулӑшупа урамсенче, пысӑк торговый центрсенче, вара тата малашне каясшӑн шкулсене и пысӑк организацисене. Пире тупма пулать группа ВКонтакте. Линар Курбанова ҫамрӑксем ӗҫе вырнаҫайманни пӑшӑрхантарать. Ҫавӑнпа та вӑл ӗҫлеме вӑтанмалла мар проект шухӑшласа кӑларнӑ. Линар пулӑшнипе ҫамрӑксем Крымра, Мускавпа Питӗр тата ытти хуласенче ӗҫ тупаҫҫӗ. Яшсемпе хӗрсем пулас професси вӑрттӑнлӑхӗсемпе те ҫывӑхрах паллашма пултараҫҫӗ. Кайран вара алла диплом илнӗ хыҫҫӑн ҫӑмӑллӑнах тивӗҫлӗ ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара кӑҫал Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем Раҫҫей шайӗнче 7 миллион тенкӗлӗх 24 грант выляса илнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.